saya mau bertanya, Pak. Iya, silakan. Bapak bisa bahasa Bugis, kan? Oh, jelas. Saya kan Bugis asli. Oke. Jadi saya mau bertanya sambil belajar. Bahasa Bugisnya apa kabar itu apa, Pak? Bahasa Bugisnya apa kabar? Aga kareba. Coba ikuti saya. Aga kareba. Iya, aga kareba. Betul? Oke. Kalau saya tanya lagi, bahasa Bugisnya saya suka kamu? Saya suka kamu, bahasa Bugisnya upojiki. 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 Iya. Ada penekanan begitu nggak dia, Pak? Ada sedikit. Upojiki. Upojiki. Bisa ko, cuma kalau lebih halus pakai ki. Ki. Upojiki atau upojiko. Upojiko. Upojiki. Iya. Siapa tahu nanti kan ada yang suka orang Bugis. Kalau saya mau tanya, saya mau makan. Kalau saya mau makan, bahasa Bugisnya meloka manre. Meloka manre. Iya. Kalau saya mau pergi tidur atau saya mau tidur? Saya mau tidur, bahasa Bugisnya meloka matinro. Meloka matinro. Iya, betul. Jadi meloka itu saya mau. Iya. Meloka matinro. Iya. Kalau kamu dari mana atau dari mana tadi? Kalau itu bahasa Bugisnya pole tegaki. Pole tegaki. Iya, pole tegaki. Pole tegaki. Iya. Tega. Pole tegaki. Atau pole tegako. Pole tegako. Cuma, oh, sama kayak tadi, Pak, iya, ya, perbedaannya. Kalau bahasa Bugisnya siapa namamu? Bahasa Bugisnya siapa namamu? Iga asetta. Iga asetta. Iya, atau iga asemmu. Iga asemmu. Iya, cuma lebih halus kalau pakai iga asetta. Asetta. Iga asetta. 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 Double T. Asetta. Kalau siapa namamu tadi udah, tidak ada uang? De'gaga doi. De'gaga doi. Nah, kalau bahasa Balinya de'gaga doi atau tidak ada uang, apa? Sing ada pipis. Oh, sing ada pipis. Oh. Kalau bahasa Bugisnya mau ke mana? Bahasa Bugisnya mau ke mana? Tegako melo lao atau tegaki melo lao. Tegako melo lao. Tegako, tegaki melo lao. Iya. Melo, melo itu mau. Mau. Iya. Oke. Kalau berapa harganya? Siaga ellinna. Siaga linna. Ellinna. Linna. Pakai eng gitu, Pak? Iya, siaga ellinna. Linna. Siapa tahu berbelanja. Bisa juga agak ini sedikit, siaga lina. Lina. Dia tetap pakai N di belakang. Lina. Lina. Ada penekanan. Siaga linna. Nah, siaga linna. Linna. Kalau yang terakhir, kamu sudah makan belum? Kalau itu bahasa Bugisnya purani manre atau purano manre. Purani atau purano. Iya. Manre itu kan makan gitu, Pak, ya? Iya. Purani manre, purano manre. Iya, cuma kalau lebih bagusnya, lebih halusnya purani manre. Oh, ada jedanya. Iya, yang Purani manre. Iya, ya, lebih bagus pakai akhiran i daripada akhiran o. Oh, jadi purani manre. Iya. Oh, kamu sudah makan. Iya. Oke, baiklah. Terima kasih, Bapak, untuk pelajarannya hari ini. Sampai